Dasan krama Désa Adat Mengwi Badung ngamiletin upacara metatah masal saha upacara atma wedana rahina dibi. Ring selanturipun, upacara sakadi puniki jagi kamargiang satunggil kalih warsa apisan. Metatah masal kamiletin antuk 67 pamilet saking Désa Adat Mengwi Badung. Manggala prawartaka karya I Nyoman Sumerta maosang, upacara metatah masal puniki wantah pinaka dudonan saking pamargin upacara pitra yadnya mamukur kinembulan ring Désa Adat Mengwi, sané ring warsané puniki kamiletin antuk 56 sekah. Dudonan pamargin upacara sané sampun kamargiang minakadi upacara ngajum sekah puspalingga. Ngajum puspalingga kadulurin antuk nunas don bingin ring Pura Taman Sari miwah ngepik don bingin. Metatah masal puniki taler sepisanan pinaka pucak pamargin karya sané kamargiang nemonin rahina Anggara Paing wuku Watugunung. Tanggal 9 Oktober rahina mangkin, pastika pisan pun ngawit saking jam 8, sampun puniki puspalingga druéné puniki jagi masuciang ring Biji Dangka. Nah, rarisné dados sampun rauh ring Biji Dangka puniki, pastika pisan sampun jagi murwa daksina, jagi kasarengan antuk sapi gading sapunika. Jadi tatkala pamargi kabigiang puniki ring Biji Dangka, taler ring payadnyan wénten puniki acara puniki wénten puniki metatah sapunika. Sané nyarengin metatah puniki wantah 67 pamilet sapunika. Nah, risampun puniki metatah puniki puput, taler puspalingga druéné puniki sampun munggah ring payadnyan, raris wénten aturan bawa. Bendésa Adat Mengwi Anak Agung Gedé Gelgel nlatarang, upacara puniki wantah pinaka program désa adat sané kamargiang satunggil warsa. Upacara puniki jagi nglantur pamarginé, nanging galahipun kagentosin dados kalih warsa apisan sané kaaptiang prasida nincapang karumaketan pantaraning krama désa adat. Olih pangrajah karya sané wau, nika pastika sampun prasida iraga menunjukkan satu kebersamaan iraga ring Désa Adat Mengwi. Dan ini merupakan suatu yang akan melakukan program-program untuk ke depannya. Nah, ini, acara ini kita ambil dari satu tahun sekali. Rencana untuk 2 tahun ke depan nanti kita akan laksanakan 2 tahun sekali. Nah, di sini merupakan bantuan-bantuan dari Bapak Bupati Badung dan juga dari DPRD Badung sudah memberikan satu bantuan-bantuan untuk menyelenggarakan yadnya atma widana yang kita lakukan di Désa Adat Mengwi ini. Sadurungnyané, Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa taler sampun nyukserhang wantuan 350 yuta rupiah majeng Désa Adat Mengwi. Jaya Kusuma, Bali TV.